Especially ke 125 laso amendment laso putra. 125 laso amendment Ladakh kacang ke Songkep district autonomous district no India no Northeast angbo. Especially kan yang lo ke oldest lo dek se Dima Hasao lapen ke Boruland territorial council. Lapen Mizoram long som thom ki thom do ladakh ta Lai autonomous council lapen ke Pawi lakhen lapen Chakma. Lapen Arunachal ke Pinwa Meghalaya long taki thom do khasi ganjal bengaro. Lakatu kay pangarukat kapag Tripura long isipin wala bangke betiloma la so Tripuri autonomous area district council kadu kay kep lasuk kep angbong kan ke anutin long adimana bang chitong et palang ke likon ko dambe la songbong pen bangke pos powerful to indi to machi ko bangke la so district no karbiam lo akithenai lapen aban nai autonomous district along kilong nangji somsuri abubidha dak dopik ta ini tum kadimam ta yilding piklo autonomous state provision ta ini tum handuk laso provision ta penangan isi apor hut movement claim no laso movement ki claim hut ta movement ki claim ta bang haru sosial perandang lapen ke peaceful democratic mass movement kusikulo laso hut akhitro ba ko bang thulo hili ko da som okchum bran asong atum panang claim lo la tum cipaduk lo laso cipaduk pen bang haru hini ba sosial perandang lo labe bang haru sira bang toxic cap po arat atau bang ke relief camp malong si kisung di boy bang nang lo lagi ini tu remake ini kado kay kay itong chi laso pena jok pena bang ke latumahi apanta central government state government lapen especially bang ke mo mili tumalong CM Dr. Pulirang no alat initiative NPL abang ke latumbe chingwai chingsai to mo song trok asong pen patung chingwai dan si in something kitolong apa itu kan ko ita tulong laso in something kilong apa thang bangke la bangke initiative la dakewan power kewan poson di malada ke hini ke thong itu langgan pakanan isi bangke government to bangke chitok laso power isi bangke government to ben chitok te pen sita negotiation pen kiwan una jako lahai bang ilitong lang ramai Cingwai bipin dalang itu alang personal initiative alang genius report akai Dr. Tulirang Donghang Mekewan la swaja kong ini tu teklong lapen aku isi bangke teklong lo non la swaja tong apane gato kata in something apan pusi pulo sita APXLC atau pulo article 280 ke la bangke piloma ponchayat assistant pensi pesa patai ladak itu ke som kali Iligom kimang dam ke 125 season along lasu article 280 along anghap ki thodun si iligom phanta tangka maha available ke wajib phang asong si lakan panchayat ke la daga bangke nang apply ke ko se home minister ka mara declare to no plan to introduce panchayat system in Assam tribal area the ministry of home affairs pendak pesil punya pinangan ka declare to langsung ladang pakai total lepas coba dia piloma 6 schedule area long bangke concept is to introduce ko bangke la bangke kai la seje ko tum ini tum theklong lo non mili tum malong penangan power do land power ta apna bangke asab sita no laso MOS laso ka implement pa no land power lo bang phang itu settlement awe tanong settlement do som thong hormon do la settlement ipan ke citing effort lapen ke construction bahai kantu kaya power pangkai dum dak lagi tu lo selam lo lada ini tu betang aja kong dak long pun laso putak ke nomor 1 isa tu ten mai achievement abang ke la kan lo lapen ke mo het tu lo ini tu ma alang tu chitok te pen pe seta akapre effort to end pen lada ke wan una ja kong abang hola MLA bang asit isi ba pa ke yong la besi ba ke police town and village police Town and village police aban kenapa Assam Police Manual Act pen amendment ki lagi wan kali ladakh bangke karbiang lo mili tu own authority pen selam pen si laso police bangke ladakh bangke panjabi lahaya jakom abang ke ini tumke kado ko ita churu nani in samji be welcome nani laso 125 laso amendment in samjin be bachun siapa peaceful coexistence laso approach abang ardi pinangi itu laso arti pilo pulo tang pila si ilito mabang dak ki claim lang yason ki pachun ji do ulang ilito mitrang non ilito phang penang na subject bang legislative executive financial power lahi ilito phang nang pilo de bon sila ki claim lang ji dolang pon ha ki claim nang ja ja ko malong na ansu si pachun pon dia phang
laso fansi lo diri tumpang ke pinuban la dak parja thulo la se don la so amendment aba ke praptin per pachumpol apet along apret asik schedule area long pen ili tumpen jehuman edik pobang tadi talang itu pen tumpan so propose avelo ili tumba karbiang lo kaduk pa me akhe ya tumpan ans dai ili tumang ke lada chiwan thuye phan sivet aja kompen aku hempret keman chun dia phan la so fansi itu ke parja dia fansi lo diri tumang ke kaduk kali tak suse lasi kumane bang pu governor power abang pakum he kumane bang pipu abang kelake pinumang panchayat system si one nok lo maine bang pipu abang kelake autonomous state kanilo kawil dar lo che compromise da lo pula hai total ko lagi che pachu bayalam lahai pachu bay atu mapan bide tum ahok I reply ki dia pansi ne tum punyo bang kelada nangli tum chinglo iskar yamlom DJP akhir tenang tentang derivation di film yang sepinyalam tu putih armino yang kasih dan dolang di pulau Jepang satu dolang we along kiri kisu dolang dan mau hai jerpo tu kata hai lancar dengan baik itu masih langsung Okay. Lagi non sih discuss dam lang macam ni. Kita direct funding dulu je lagi. Council under long dam. Tapi dulu de council ko control di council ni claim mo. Kita langsung teng sistem teng dulu tangke traditional village council along ke actually maximum masih 280 along. Kalau pacun naik pun berarti. Mana Ladakh bangke langsung ki catching by power and function bangke time dulu. Power and function ko son ma bangke. Kita mi ahoga ke dong si ban ko te lagi direct funding ko si tumbi ban ko sa ko te direct funding ke लिए fund ko kita ili tumke council under 6 council under बोलते one of this time aja sida में 6 को council लोग की पालन जी पंसी ये तुम्हें claim sebabnya itu sixelo daki oldest sixelo nada pakai without prior permission from the authority of autonomous council no one can establish the village itu teknologi itu teknologi constitution of the land along tin balata along kalau hai tu masih pro ini tapi so kalau kita develop concern sixelo lo village council pa jalan kecil ya village council bagi council tu biasa simple di sistem ko apa pusat bagi ini ke kerja kerja ke direct village council lo apa lo sih juga nak berapa kapul so si pulau segala seno ni ke sini bagi lah so pusat bagi council bang si village council nggak direct tu dah kecil mah pulau bang council so bikin itu mah bagi sebab kita kiwan lain je dari council sebab lain masalah artikel itu bang Chong tense hapni to nahi holding de halai bola da pala non ke avela mi roba na avela mati to namu rakhiri ki yang ap chutho dunga la so pa se kon 125 la so pa ke ta kam ku do na ba ili to ba ke apna panchayat system kon social system je ko da constitution se daya home minister ko sai no ta department asam mein ta declare plans hota kala se eta da pe gol kali se la da so was lahat na to ka ta se bang declare mati Pasal lah, dapat tuan belum tahu di kasih deh. Malah, itu first dan foremost. Like top point, dunia ini lah, sinar lain permit. Itu kan kita sudah lah kita. Sinar lain permit, tambah sudah, dah long main. ang kulo te Oh, dah non one pun, ini memang tak one deh. ala demand charter exactly tu lang datang ko hin tadi ini Nali pun inner line permit sama soal macam itu. and permit do people of hin Inarlan permit orang tahu tahu lah excluded and partially excluded area whole hai kan nang po chin de population ek pe nang nang ko kumar one immediate dama pe to ke 105 amendment of facility of angay irrigation non bukan nang lihat lah sistem graviton lo angko lam paling jem berarti kalau bukan yang ini masih non langsung 125 amendment Pasal pun tu si Ruben, kalau kita buat memang kini pindah orang itu. So nikah kita kan proses 2027 nanti MSC election ni. Langsung perang tu implemented kan MSC election lah. Tapi poin mah mati 2027 pun dah sih. Yang joget plus papa nak ambil. Joget joget 2027 pun dah sih mah surprise election. ini tu akan bante kenang so ke film ke kwan ke pra de ke pra lom ba ke no velo itu mahina demand mang kwan se ke pra ma labang se kenan ili tu malong ke bante jo si government na system lo ili tu ban si bargain ke gi ma
Once it talks long, once it ma when government na policy long, kusang si positive itu padutegi ma no nothing pulote undeta, no nothing pulote. Sitame labang ke si timing lana ni lana date bang pulotagi. Sta maximum itu tu mahin pen karbimo autonomous council team karbimo tum kabor ibang ilalo je prabjin pen la lahe lahe mukate agreement that sitame pachunchi that pulote labang ke lapus doko. Lasi laso putak pachun nai pulotangte lata isi system bulai ko nangko. Laso sistem men si non bangke damlo tim karbing long tu isi positif long lo laso birta bangke aku nili tum dan nangli tum phan lo nangli tum long pen rat tum long lapen non next kusdami aku jong si kaching wai dam tu chiklo yona phi isi birta long tu lo laso chiklo yona phi jong si opini birta misen long tu lo pulote aku nangli tum ating lo aku birta nangli tu sapini mat bangke already state home minister aphan laso puthak kang chapri aphan already pieto pulo chiklo yo na phi bangke hala ta committee dolo hala so committee tu banang tu hala so committee pe lang tu demand charter mokha ili tum ben kipie demand charter mokha hala tu lang pen in chapen wana level si untui ma hala ke tu final lote hala ka implement dam ye ban ili tum dong problem pe mong ta signal Last question ini non la 125 constitution amendment. Lalong itu karbiang long land policy ban pijuji. land policy ba lo important nai Oh, lalu las mau. land policy a joinesi itu arleng di our muke cuma council non masita itu isi allotment mane bila settlement a power nang dundi laso joini isi himya case keren da dulu central tu puno state tu puno aning hang ko te tu han longli ba aja kong ke bang bong dulang settlement aja kong abi sita jong si 125 amendment lo pulote full pledged a power Karbing long autonomous council under important Acha di bui mo so de selen along beta ni lo mati som thong na hor mu do so mo basica lo lo me settlement ko mai to lo ave settlement setting apart lapen construction it from government lo the most important ta hini ba ram lo ta settlement ko ri no settlement lapen ke no ma the main law itu di silang ko nang lipi silai ba itu si silang ko so lapen constitution ke lagi Indian constitution se rewrite kuli ni mati asi apornan tahai bang banang ko na bang ke rewrite se kuli ko apna yang lu macam tokta kecil tokta ki plan ke orang mai thang ma de constitution amendment nahi hai ke bang lo ta amendment na la de transport hai to tax na no la de orang mati la hai ko no se ko ni ti ko ko le ta patun ko la si isia di mana ki mele bang la hendo mane la son thom botai thom agreement na putha botai sivet si pachul nahi kusi tuma nahi bensi memorandum no do asi tang tu nang dam ko ten la MOS no tuma lote dingre tu nanti tunda agreement na kagos samtin no da ko na ngi la bangke stami one time 125 amendment na husi so si pachul ko lap nahi kusi tuma hi Masalah MOS power pen autonomous Akit ko ma, lagi lanon 125 amendments na lagi. Aja kong lo, anso si papa yang autonomous state mo te lagi si ade itu state si kecari mat state kecari mo te ada ke finance power pen chenglok lo yang order power pen chenglok ke angton policy maker pen chenglok ini tu mo ko. Basta adhek dulang la tag gitu la MOS pen mane autonomous state difference itulah sistami kita iba kan lo itu one step to closer mane si aking kam ate bo mulai tu pudet kita kimunil State, direct funding